Ni nthawi ya nkhani kuno ku MBC ndipo masanano muli ndine Romeo Omali kumapoyamba nayi mitu yake. President Dr. Lazarus Chakwera wakambirana ndi nduna ya United Arab Emirates yoona zoyambitsa ntchito zosiyana-siyana za makampani yomwenso ndi mkulu wa kampani ya Abu Dhabi Holdings a Mohammed Hassan Al Suwaid. Boma lati kutsekula kwa malo atsopano oyesera mankhwala kuthandiza boma kumapulumutsa ndalama za nkhaninkhani poyesa mankhwala. Ndipo nduna ya zachuma Simplex Juchola Banda yadandaula ndi zomwe akuchita makampani ena opanga zinthu kuonyalanyaza kuyika chidindo cha msonkho pa katundu wawo. Nkhani yathu yoyamba, President Dr. Lazarus Chakwera wakambirana ndi nduna ya United Arab Emirates yoona zoyambitsa ntchito za makampani yomwenso ni mkulu wa kampani ya Abu Dhabi Holdings a Mohammed Hassan Al Suwaid. Panopa zomwe akuluakulu awiri wakambirana sizikudziwika kwenikweni, komabe pali chikhulupiriro kuti zinakhudza kwambiri zofunika kuti Malawi kufunika ntchito makamaka za makampani akunja. Dziko la Malawi likufunika kuyambitsa ntchito za ulimi zokopa alendo komanso za migodi. Pa ulendo wa ku UAE, President Chakwera ali ndi nduna yoona zakunja kwa dziko lino Anansi Tembo, nduna ya zamagetsi a Ibrahim Matola, komanso kazembe wa dziko lino ku Kuwait ndi maiko ena a Yunus Abdul Karim komanso akuluakulu ena. Ndipo mulipoti ili mtolankhani wathu Jackson Sijali akufotokoza zakufunika kwa ulendowu. Pofika pa bwalo la ndege la Alberton Executive mu mzinda wa Abu Dhabi mdziko la United Arab Emirates, President Dr. Lazarus Chakwera pamodzi ndi mayi wa fuko la Malawi Madam Monica Chakwera analandiridwa ndi nduna yoona nkhani zakunja kwa dzikolo komanso akuluakulu ena kuphatikizapo kazembe wa dziko la Malawi ku Kuwait a Yunus Abdul Karim. Kenako Dr. Chakwera anayendera perete wa asilikali ankhondo a dziko la United Arab Emirates. Poyankhula poyambirira, kazembe wa dziko la Malawi ku Kuwait a Karim anati zokambirana zomwe zikhalepo pakati pa atsogoleri awiriwa ndi zofunika kwambiri ku dziko la Malawi kamba kuti zithandiza kuti vuto la kusowa kwa mafuta lithe komanso kuthandiza mbali zina zachitukuko monga zomangamanga za malonda komanso ulimi. Pa nkhani ya misewu, iwo anati kudzera ku thumba la ndalama lochokera ku Abu Dhabi, boma la Malawi lilandiranso ndalama pafupifupi $20 million zonjezera zozithandizire kumanga msewu wa makanjira ku Mangochi. Kuno Malawi takha tukupindula kwambiri ndi ubale wa pakati pa Malawi ndi dziko la United Arab Emirates kudzera ngati mmene ndafotokozera kuti takha tikulandira zithandizo zosiyana-siyana mene nthawi makamaka ya mavuto panali ulendo wina anatithandiza nthawi ya njala ndi zakudya zokwanira $2 million ndi pali ma organization so kuzeranso ma organization ena ambiri aku Malawi ndi akuno akhala kupita kugwira ntchito zawo ku Malawi. Koma pa nkhani ya chitukuko boma la United Arab Emirates yakhala ikugwira ntchito ndi pamodzi ndi boma ya Malawi potukula Malawi monga msewu wa gender education mene anatithandizako pa nthawi kena ndi $6 million ndipo pakali pano akuganizira zotithandizanso kuti aonjezere ndalama za msewu wa Mangochi makanjira pafupifupi ndi ndalama zokwana $20 million. Ife ndi mmene tikuyang'anira kuti kubwera kwa president mwene akuthandiza kuti kukhazikitsa kuti consideration imene maganizo amenewo kumina ndalama zimene zipezeke. Dziko la Malawi linakumanaponso ndi vuto la kusowa kwa mafuta mchaka cha 2010 komanso mchaka cha 2012 zomwe zinachitika kamba ka kusowa kwa ndalama zakunja komwe kukumachitika chifukwa choti dziko lino silimatumiza katundu wambiri kunja poyerekeza ndi yemwe limayitanitsa. Jackson Zijali, MBC News, Abu Dhabi, United Arab Emirates. Mpingo wa CCP mu Synod ya Livingstonia wati ndokhutira ndi zitukuko zimene boma likuchita pofuna kutukula dziko lino. Poyankhula kudzera mu chikalata chimene atulutsa chomwe akuitcha kuti the Royal Letter to the President pakutha kwa msonkhano wawo waukulu, mlembi wamkulu wa Synod ya Livingstonia Mbusa William Tembo anati ndi zosangalatsa kuti pali zinthu zambiri zimene boma zikuchita
zomwe zikufunika kuziyamikira. Zambiri mulipoti ili la Grant Muhango ndipo akuwerenga ndi Kisomo Manda. Munchikalata chake chopita kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Makathe Chakwera, chomwe msonkhano waukulu wa mpingo wa CCP mu sinodi ya Livingstonia omwe unachitikira ku mpingo wa Laudani boma la Mzimba mwezi wa Septemba watulutsa mwazina sinodi yayamikira boma la Dr. Lazarus Makathe Chakwera kamba ka zitukuko zolozeka zomwe likugwira mdziko muno. Mulembi wamkulu wa mpingo wa CCP mu sinodi ya Livingstonia mbusa William Tembo anati pambali pa zitukuko zomangamanga boma la Achakwera lalimbikitsanso ntchito za ulimi pomwe mitengo ya mbewu ya fodya yakhala yokomera alimi. Mbusa Tembo anatinso mbali ya maphunziro ndi yomwe yapindulanso kwambiri kutsatira kuthetsedwa kwa ndondomeko ya zamaphunziro ya quota system yosankhira ophunzira kupita ku sukulu ya ukachenjede yomwe iwo anati inali chiphinjo chachikulu pa nkhani za maphunziro maka kwa ophunzira ku chigawo cha kumpoto. Iwo anapemphanso boma kuti lifulumizitse zitukuko za misewu ndi ntchito yomanga sukulu ya Mombera ndi msewu wa Rumphi Nyika Chitipa. Sinodi itakhala pasi ku Laudani inayang'ana pa zinthu zingapo zimene boma lachita bwino. Mwachisanzo kulimidwa kwa msewu wa M1 tinene pano ndi chinthu chimene chatisangalatsa kwambiri. Msewu uja ndi ofunikira kwambiri. Zinthu zambiri zimene timadya mu Malawi muno zimadzera mu msewu wa M1 kuti msewu uja pano wakumbukiridwa kuukonza kwake kuja kwaluso kwenikweni sinodi ifuna ikayamike kwambiri. Mmawu ake modereta wa mpingo mbusa Jelos Kamisa anati sinodi ndiodzipereka kuthandizana ndi boma potumikira anthu mdziko muno. Pa malamulo athu mpingo ndi boma is like my brothers and sisters, timagwira ntchito limodzi. Pamene boma sikupanga bwino ifeyo ngati mpingo tena tisusule kapena tiperekepo uphungu. Pamene boma likuchita bwino tina tiyamikire. Nde mwina anthu tikamazuzura boma akhozomaona ngati kuti mwina ubale wathu suli bwino, koma ayi ndi mbali imodzi yoyendesa limodzi boma. Kalata yopita kwa mtsogoleri wa dziko linoyo akuti yachedwa kamba kuti mpingowu umawunikira bwinobwino fundo zomwe zili. Nduna ya zaumoyo akhumbize kandodo chiponda ati kukhazikitsidwa kwa malo oyezera mankhwala kuthandizira boma kuti lisamaononge ndalama zomwe limagwiritsa ntchito poyezetsa mankhwala kunja kwa dziko lino. Nduna ya zaumoyo akhumbize kandodo chiponda anena izi ku Lilongwe pomwe amakhazikitsa malowa komanso kukondwerera kuti malowa alandira chiphaso kuchokera ku bungwe lomwe limapereka ziphaso zoyezera mankhwala kumwera kwa Africa la Southern Africa Development Community Accreditation Service. Zambiri mulipoti la Madalitso Mhango. Nduna ya zaumoyo akhumbize kandodo chiponda ati boma lakhala likuononga ndalama zoposa 1 biliyoni kwacha pachaka potumiza mankhwala kunja kuti akayezedwe ngati alovomerezeka komanso oyenerera malo oyezera mankhwalawa asanakhazikitsidwe m'dziko muno. Achiponda atsindika kuti malo oyezera mankhwalawa athandizira dziko lino kuthana ndi mchitidwe okhala ndi mankhwala omwe siovomerezeka komanso achinyengo. Tifuna kuti anthuzo tiziwa pasa ndondomeko bwinobwino zoti kuti mankhwala achibudawo tizagwiritsa ntchito bwanji, kodi munthu akapereka kuti mankhwalawo azigwira ntchito yoyenekerayo, kodi sapangitsanso kuti mwina ziwalo zina ziwonongeke. Komanso pali ambiri amene amachoka kunja ku Malawi timuona kuti matiyi matiyi mwina muwonda matiyi osiyanasiyana mamolinga green tea zochokera kunja zimene zina zilinso ma side effects zocholinga cha unduna ntonera kuti pakhale ndondomeko zopulika bwino. Mkulu wa bungwe la Pharmacy and Medicines Regulatory Authority Amphatso Kawaye ati kupatsidwa chiphaso choyezera mankhwala kukutanthauza kuti dziko lino likhala ndi kuthekera koyeza mankhwala m'dziko muno komanso kuyeza mankhwala ena ochoka ku mayiko akunja. Tsopano tikhozoyesa mankhwala ena aliwonse kaya a dziko lina lilonse kaya organization iliyonse imene ikugula mankhwala ikuwatchaja kukhala ngati business. Chifukwa ifenso ngati kampani ya boma tunafunanso ndalama zoti tiyendetsere organization imeneyi. So napapata phamwala umodzi ndi tapambala misuli ndi mwala umodzi tapeza accreditation imene ikwanitsa kuti tiziyesa mankhwala bwino komanso tapeza mwayi wa business yoyesa mankhwala ndi mayiko ena.
malo oyezera mankhwalawa avomerezedwa ndi bungwe lomwe limaona za mlingo oyenerera oyezera mankhwala pa dziko lonse, ndipo malowa akhala ndi chilolezo chogwira ntchito yoyeza mankhwala kuyambira mwezi wa Februwari chaka chino mpaka mwezi wa Februwari chaka cha 2029. Madalitso Muhango, MBC, Lilongwe. Apolisi mdziko muno asayinira mgwirizano ndi kampani ya chitetezo ya Gada World komanso bungwe lolimbikitsa chitetezo m'misewu la Road Safety Alert Foundation. Posayinira mgwirizano wachiwiri kwa mkulu wa polisi mdziko muno Ahape Mkandawire anati izi zipititsa patsogolo kagwiridwe ka ntchito pakati pa makampani, mabungwe ndi apolisi. Tili ndi ripoti. Mgwirizano wa kampani ya Gada World ndi apolisi ndi ogawana ukadaulo ndi mauthenga othandiza kupititsa patsogolo chitetezo cha mdziko. Mgwirizano wa bungwe la zapansewu la Road Safety Alert Foundation ROSAF ndi okhudza chitetezo cha pansewu komanso kuphunzitsa anthu upangiri wa pansewu ngati njira imodzi yofuna kuchepetsa ngozi za pansewu. Wachiwiri kwa mkulu wa polisi mdziko muno Ahape Mkandawire apempha makampani a chitetezowa kuti adzigwira ntchito ndi apolisi ngati njira imodzi yopititsa patsogolo chilungamo pa ntchito za chitetezo mdziko muno. Takhala ulangiza makampani onse amene ali amapereka chitetezo, mas private security companies, imodzi mwa iwo Gada World, kuti asanalembe anthu ayenera kuti azitiuza, azititana kuno ku polisi chifukwa ife tili nawo ukadaulo wofufuza vetting, kumufufuza munthu ngati ali oyenera oti alowe ntchito ya chitetezo kapena ayi. Sizikhala bwino kulemba anthu kuti ali ndi mbiri za milandu. Mkulu wa kampani ya Gada World Agani Kanchiputu ati kampani yawo ndi yokonzeka kupititsa patsogolo chitetezo mdziko, ndipo posachedwa akhala kukhazikitsa njira ya makono ya ndege tating'ono tojambula kuti zizithandiza pakauniuni wa chitetezo mogwirizana ndi apolisi. Mbali yaikulu imene tikubweretsa njira za makono, tikunena kuti timagwiritsa ntchito makameras. Pali makameras amene timatha kuwasiya m'malo ogwira ntchito, ndeti ndi makameras amene amayenda mmwamba amene amachedwa kuti ma drone, zimene zimatipasa upangiri wambiri poona malo akulu pa zinthu zimene zikuchitika pansi, ndipo ife timatha kuthamangira kumene koko mosavuta ndi kukapeza anthu amene akuchita zaumbanda. Mkulu wa bungwe la ROSAF Joel Jere ati kupititsa patsogolo chitetezo cha pansewu ndi udindo waukulu omwe ndi wofunika mgwirizano. Mgwirizano umenewu cholinga chake ndi kuchepetsa ngozi. Ife ngati bungwe limene silaboma ndi anzathu a polisi komanso ndi ena adindo kuti tizigwirira ntchito limodzi kuonetsetsa kuti pansewupo anthu akulemekeza malamulo, akusatira malamulo ndi cholinga choti ngozizo zichepe. Tili ndi magulu athu amene ali madera osiyanasiyana mdziko muno, kumwera pakati kumpoto komanso ngakhale mu M1 imene boma likumanga nsewu. Migwirizanoyi mwa zina ikuyembekezeleka kuthandiza pokhwimitsa ubale wa polisi, makampani ndi mabungwe polimbana ndi mavuto a chitetezo cha dziko lino. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC. Tiyeni tionenso mitu yake. President Dr. Lazarus Chakwera wakambirana ndi nduna ya United Arab Emirates yoona zoyambitsa ntchito zosiyanasiyana za makampani yomwenso ndi mkulu wa kampani ya Abu Dhabi Holdings a Mohammed Hassan Al Swahili. Boma lati kutsekula kwa malo atsopano oyesera mankhwala kuthandiza boma kumapulumutsa ndalama za nkhaninkhani poyesa mankhwala. Ndipo nduna ya zachuma Simplex Chichola Banda yadandaula ndi zomwe akuchita makampani ena opanga zinthu kuonyalanyaza kuyika chidindo cha msonkho pa katundu wawo. Popitirira nkhanizi, nduna ya zachuma a Simplex Chichola Banda yadzudzula kampani zina zopanga katundu zomwe zikutsutsana ndi ndondomeko ya zidindo za msonkho. Achichola Banda anena izi pamene amapereka tsatanetsatane wa momwe ndondomeko ya chuma ya chaka chino kufikira chaka chamawa yayendera ku nyumba ya malamulo. Zambiri mulipoti ili. Boma kudzera mu nthambi yotolera misonkho ya MRA dakhazikitsa ndondomeko ya zidindoyi ndi cholinga chothandiza kuchulutsa ndalama za misonkho zochoka ku katundu ochokera kunja komanso opangidwa mdziko muno. Poyankhula ku nyumba ya malamulo, ndunayi inalongosola kuti akudziwa kuti kampani zina
sizikufuna kuvomereza ndondomeko ya zidindoyi. Achithyola banda anati ambiri mwa omwe amachita izi akuopa kuti zachinyengo zomwe amachita akamalipira msonkho zibwera poyera. Pali chiyembekezo chokuti ndondomekoyi ichepetsa ukathyali omwe kampani zina zimachita pofuna kuzemba misonkho, komanso ithandiza kuteteza ntchito za mafakitale ku katundu olowa mdziko muno mwachinyengo. Elin Chimoyo, MBC, Blantyre. Mmodzi mwa mamembala akuluakulu a chipani cha Malawi Congress MCP Avitumbiko Mumba ati zonse zokhudza phwando la ulere la mayimbidwe lomwe akonza loweruka lino mu mzinda wa Lilongwe zili mchimake. Phwandoli lomwe kukhale oyimba ochuluka ati ndi mbali imodzi yomwe achinyamata kutenga nawo gawo makamaka pa nkhani za ndale komanso kuwazindikiritsa kufunika kuti akalembetse. Amumba ati nthawi yakwana kuti achinyamata omwe chiwerengero chawo ndi chochuluka mdziko muno ayambe kutsatira zakayendetsedwe kaboma komanso kumvetsetsa ufulu wawo. Avitumbiko Mumba anayankhula ndi Emmanuel Chikonso. Phwando limeneli cholinga chatina kuti anyamata alembetse. Anyamata ambiri zimawavuta kukhala maphwando ngati amenewa chifukwa kuti mitengo yake ma prices kuti alowere pa khomo amakhala kulirapo. Ndi ambiri zimawavuta kuti akalowe nkati muja ndi apapa chabwino mwayi ulipo waulere koma mwatane mukalembese. Ndi tifuna kuti akalembesa achinyamatawa kuti apezeke. Moti panopa ndikuva malipota bwino kwambiri kuchoka makoleji kuchoka mayeria ambiri anyamata akulembesa. Tifuna kuti ambiri alembese kuti chaka chamawa azatenge nawo gawo potani posanga sokolo wa dziko. Manenso kuti nthena yake kuti tsiku lobadwa sumasankha oloti umaliya sumasankha yayi, koma zimene mapanga pakati apa zimatengera chisankho zako. Ndiye chimene umasankha zambiri zimatengeranso kuti asogolerako ndotani. Ngati ufuna mankhwala abwino kuchipatala zimatengera asogolere. Ngati ufuna skuli yabwino asogolere. Kandi misewu yabwino, kandi madzi abwino, magesi zambiri, environment yabwino ya business zimatenga kuti kodi nsogolera alipoyo ogaliza motani. Ngati zimenezi zimapanga affect moyo wako, zimakhuza moyo wako wa siku ndi tsiku. Iweyo usiranji utengapo gawo posankha mtsogoleri wako, kandi MP, kandi minister, kandi MP, kandi councillor, kandi president. Anthu atatu amene wa these three positions wena kuti usankhe ndithu kuti udakhale councillor wako ndi ndani, akhale MP wako ndani, ndiponso amene akhale president wako ndi ndani. Omwe akukonza mwambo wa chaka chino wa MBC wopereka mphoto kwa omwe achita zakupsa mchakachi wa Entertainers of the Year apempha anthu kuti apitirize kuponya voti posankha omwe akufuna kuti alandire mphoto. Pamwambowu MBC ipereka mphotozo m'magawo osiyanasiyana kuphatikizapo oyimba, kupanga mafilimu, masewero ndi zina. Mwambowu chaka chino uchitikira mu mzinda wa Lilongwe pa mwezi uno makamaka pa 14. Mu studio muno ndili ndi Athokozani Chikuse amene ndi mmodzi mwa anthu aku MBC amene akukonza nawo zochitikazi. Achikuse ndakulandira. Ziko. Muna mutangotiuza zinthu padakali pano zikukhala motani? Pano pa chikonzero chonse cha mwambo umenewu chikuyenda bwino, chili mkati. Ngati mukudziwa chikonzero chikachitika ku PICC ku Lilongwe pa 14. So makonzero onse zonse zofunikira zili bwinobwino. Pakali pano anthu akuvotabe, kuwavotera anthu amene asangalatsa mchaka chimenechi. Mwakuti kubwera kwanga tsiku la lero pano kungofuna kwa pempha Malawi kuti anthu amene atisangalatsa m'madera osiyanasiyana zochitika zitichitika tiavotere kuyambira lero mpaka na masiku amene atsalawo kafika pa 14. Chifukwa tikapanda osavotera ndi kuti adzawina ndi anthu ena amene mwina sanatisangalatse ife. So chonde titi kuitse ntchito njira zimene zayikidwa zoti muvotere, tiavotere mpaka na pa tsiku limeneli. Kutseka kuvota tidzatseka tsiku lomwelo patangotsala ola limodzi kuti zochitika ziyambe kuchitika. Mwachidwe chithunzithunzi cha uvota chikuoneka motani? Anthu akuvota kwambiri. Pali mpikisano wakulu. Tikatenga amene zinalili chaka chatha ndi chaka chinocho pali mpikisano wakulu. Ndi amene sititenga nawo mbali tipezeka kuti basi anthu athu amene timaganiza kuti atha kuwina malinga ndi amene atisangalatsa sanawine. So
anthu akuvota nafenso titenge kugawo kuti anthu amene atisangalatsa awine komanso tengerepo mwayi makampani amene akufunanso akhale mbali imodzi ya chikonzero chimenechi pachizungu amati ma sponsors mpata ulipobe kuyambira lero mpaka pa 14 abwere ndi kudzakambirana za athu commercial auze zoyeneka kuchita kuti akhale nawo mbali imodzi ya sponsorship kuti akakhale nawo mbali imodzi ya mwambo umenewo mwina ndi magulu ake ati mwina kungowakumbutsa anthu amene alipo pa MPC Entertainers of the Year 2024 kuli mbali ngati ya zoyimbayimba kuli sports magulu onse atsikana azamwendo ndi magulu ena ndi ena komanso kuli za chisudzo onse magulu ense mpaka na ndithu za social media nazonso chaka chino tazikaponso so chonde china chilichonse chilipo tiye tiavotera anthu athu amene atisangalatsa kuti mwina pa tsiku limene la pa 14 nawonso adzathe kuwina nawo mphoto. Athokoza kwambiri. Zikomo. Ndithu amene ndi athokozani chikusi modzi mwa akuluakulu aku MPC amene akupanga za Entertainers of the Year. Koma popitirira ndi nkhani zathu, nthambi yoona zogula ndi kugulitsa katundu ku nthambi ya boma yati isintha kagwiridwe kake ka ntchito ndi cholinga chakuti ifikire anthu ambiri komanso kuti Malawi adzilandira thandizo lapamwamba. Mlembi wa nthambi Chikumbutso Mtumodzi wanena izi ku Mzuzu pamapeto pazokambirana pakati pa ogwira ntchito ku nthambi. Iwo akufotokoza zambiri kwa mtolankhani wathu Mosase Jeyo. Ife tukuza pomwe pa Chingereza pa action plan. Action plan imene tukuza tufuna aliyese athe kufotokoza zomwe tingachite kuti action plan ikhale yabwino. Ndiye kuno kwadzatha kufotokoza kuti yayi kuno zinthu zikuyenda bwino koma mudachulutsa zotere maderera chifukwa ngasi population ikukula komanso anthu masola ambiri akuzindikira kuti kuti department ino ndipo kufunika pakhale zambiri kuti akathe kugula. Chomwe taona kuti yayi tikhale tichiteka fukufuku tione kuti chofunika ndi chani azatha kupaka bwanji mwene akuzindikira kuti katundu amene matigulitsa ife ndikatundu wamtengo opamwamba komanso ochipa chifukwa chimenechi ifeyo tifuna tionetsetse kuti chani tizipanga zinthu zotumikira mtundu wa Malawi ntchito yathu inotumikira mtundu wa Malawi. Munkhani za masewero, timu ya dziko lino ya mpira wa miyendo ya osewera osaposa zaka 17 ikusewera ndi Angola mu mpikisano wa Kosafa omwe ukuchitikira mdziko la South Africa. Awa ni masewero achiwiri a timuyi kutsatira kulepherana ndi Mozambiki lachitatu lapitayi. Mtolankhani wathu otsatira bwino nkhani za masewero, Neobert Jameson, tinaye limodzi ndipo tikufuna kuti iye atitambasulire zambiri. Norbert, ndakulandira. Zomwe kwambiri Ramiro. Tingambekezera zotaniyo. Masewera ali nkati pakadali pano angolowa kumene chigawo chachiwiri koma matimu asada chinyane chigoli chilichonse. Tikukhulupirira kuti mwina timu yathu ya Malawi ikhoza kupeza mwayi wa chigoli mu nthawi imene yatsalayi chifukwa ifunikire pambane ndithu. Angola amene akusewera nayo ili kale ndi mapointi atatu pamene yathu ili ndi point imodzi. Ndeka pambana lero ndikuti bwera pa number 1 ya gululi ndi mapoint anayi zomwe zikufunika kwambiri ndipo tikukhulupirira kuti ndithu nthawi imene yatsalayi ndikuti anyamata athu akhoza kupanga chamuna ndithu kupeza chigoli nkupambana masewera amenewo. Nanga tatuze za timu yatsikana. Timu yatsikananso iyo saposa zaka 17 ya mpira wa miyendo omwewo ili komwekonso inagonja dzulo ndi South Africa zigoli zinayi kwa ziwiri. Mawa nayonso ikhale kubwerera mbalo za masewero kumana ndi timu ya Madagascar. Matimu athu onse awiri sanayambe bwino koma tikukhulupirira kuti yathu ya anyamata ikhoza kuchita bwino lero atsikananso ndi kuti akhoza kuzitolera kuti mawa achite bwino masewera awo achiwiri. Nanga timu ija ya netball. Timu ya netball ya mpira wa manja ikunyamuka lero ikupitanso ku South Africa komweko. Zikuoneka kuti kwakoma ndi kumene koma timu athu onse akhale ali kumene koko. Amakamaka kupita ku Namibia kumene kuli mpikisano wa maiko amuno mu Africa omwe kuyamba pa 9 mpaka pa 14 mwezi omwe uno. Ndiye aphunzitsi kumene ku alipo awiri Mere Waya ndi Peace Kalua chawinga Kalua ngoti amene asankha osewera 12 amene apite nawo Masana lero kunyamuka mzinda wa Lilongwe kupita ku mpikisano umene ukukhulupirira kuti kumene koko nawonso akapanga zakupsya ndithu paja timu yathu inali timu imene inali yopambana kwambiri number 1 muno mu Africa. Ndiye tikukhulupirira kuti akapita kumene koko akayesetsa ndithu kuti abwezeretse ulemu umene timu ya Queens yakhala ili nawo mbuyomo. Ndathokoza kwambiri Norbert. Zikomo kwambiri. Zikomo. Ndipo pomaliza nkhanizi nainso mitu yake.
President Dr. Lazarus Chakwera wakambirana ndi nduna ya United Arab Emirates yoona zoyambitsa ntchito zosiyanasiyana za makampani yomwenso ndi mkulu wa kampani ya Abu Dhabi Holdings a Muhammad Hassan Al Swahili. Boma lati kutsekula kwa malo atsopano oyesera mankhwala kuthandiza boma kumapulumutsa ndalama za nkhaninkhani poyesa mankhwala. Ndipo nduna ya zachuma Simplex Juchora Banda yadandaula ndi zomwe akuchita makampani ena opanga zinthu ponyalanyaza kuyika chidindo cha msonkho pa katundu wawo. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena mbc digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Romeo Umali, mwakoma nonse.